Տէր, իւրաքանչիւր կեանքի կը դպչիս դուն հիմա։ Իւրաքանչիւր կեանք քու ձեռքերուդ մէջն է հիմա։ Իւրաքանչիւր կեանք պիտի փոխակերպես այսօր։ Տէր, դուն մեզ քու աջիդ մէջ կնքած ես այն Յիսուսով, որ մենք կը պաշտենք եւ կ'օրհնենք եւ կ'ընդունինք։ Յիսուսի զօրութիւնը եւ օրհնութիւնը թող ձեր վրայ ըլլայ։ Իր խաղաղութիւնը թող կեանքիդ մէջէն ամէն կապանք կոտրէ։ Պիտի չդադրինք, պիտի չյոգնինք, աշխարհին չորս կողմէն հասնինք, յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Օրէ օր պիտի շատնանք, եղբայրներ, քոյրեր դառնանք, յայտնենք մենք խօսքը մեր։ Պիտի չդադրինք, պիտի չդադրինք, պիտի չյոգնինք, աշխարհին չորս կողմէն հասնինք, յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Օրէ օր պիտի շատնանք, եղբայրներ, քոյրեր դառնանք, յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Տէրն յաղթեց, պիտ' երգենք, պիտ' յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Տէրն յաղթեց, պիտ' երգենք, պիտ' յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Վախը մեր մօտ տեղ չունի, սէր տանք անոր, որ սէր չունի, յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Վստահ որ մենք միշտ կը յաղթենք, Տիրոջ խօսքը բարձր պահենք, յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Տէրն յաղթեց, պիտ' երգենք, պիտ' յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Տէրն յաղթեց, պիտ' երգենք, պիտ' յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Վախը մեր մօտ տեղ չունի, սէր տանք անոր, որ սէր չունի, յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Վստահ որ մենք միշտ կը յաղթենք, Տիրոջ խօսքը բարձր պահենք, յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Տէրն յաղթեց, պիտ' երգենք, պիտ' յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Տէրն յաղթեց, պիտ' երգենք, պիտ' յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Պիտ' յայտնենք, որ գիտնան, Տիրոջ խօսքն է բարի։ Պիտ' յայտնենք, որ գիտնան, մենք յաղթած ենք չարին։ Տէրն յաղթեց, պիտ' երգենք, պիտ' յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Տէրն յաղթեց, պիտ' երգենք, պիտ' յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Տէրն յաղթեց, պիտ' երգենք, պիտ' յայտնենք մենք խօսքը մեր Տիրոջ։ Ամէն։ Պիտ' յայտնենք ամէն բանի համար։ Եւ մենք այսօր քեզմով ուրախ ենք, քեզմով այսօր կը ցնծանք, ամէն դժուարութիւն ետեւին ձգելով, Հայր։ Քեզմով ուրախ պիտ' ըլլամ, պիտ' ցնծամ, պիտ' ցնծամ, քու անուանդ սաղմոս երգեմ եւ յուսամ, եւ յուսամ, քեզմով ուրախ պիտ' ըլլամ, պիտ' ցնծամ, պիտ' ցնծամ, քու անուանդ սաղմոս երգեմ եւ յուսամ, եւ յուսամ, ով Տէր իմ զօրութիւնս, քեզ պիտ' սիրեմ, շատ սիրեմ, պատրաստ պիտ' ըլլամ ու քեզի սպասեմ, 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 սուգս պարի փոխեցիր, քուրձս ինձմէ հանեցիր, ուրախութիւն հագցուցիր, զիս ու կը դրիր, սուգս պարի փոխեցիր, քուրձս ինձմէ հանեցիր, ուրախութիւն հագցուցիր, զիս ու կը դրիր։ Շնորհակալ եմ, Հայր։ Քեզմով միշտ ուրախ ենք, Տէր։ Ո՞վ ուրախ չէ այսօր։ Ո՞վ ուրախ չէ։ Քեզմով ուրախ պիտ' ըլլամ, պիտ' ցնծամ, պիտ' ցնծամ, քու անուանդ սաղմոս երգեմ եւ յուսամ, եւ յուսամ, քեզմով ուրախ պիտ' ըլլամ, պիտ' ցնծամ, պիտ' ցնծամ, քու անուանդ սաղմոս երգեմ եւ յուսամ, եւ յուսամ, ով Տէր իմ զօրութիւնս, քեզ պիտ' սիրեմ, շատ սիրեմ, պատրաստ պիտ' ըլլամ ու քեզի սպասեմ, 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 սուգս պարի փոխեցիր, քուրձս ինձմէ հանեցիր, ուրախութիւն հագցուցիր, զիս քուկդ դրիր։ Կեանքս բարի փոխեցիր, քուրձս ինձմէ հանեցիր, ուրախութիւն հագցուցիր, զիս ուղեդ ըրիր։ Սուգս բարի փոխեցիր, քուրձս ինձմէ հանեցիր, ուրախութիւն հագցուցիր, զիս ուղեդ ըրիր։ Քեզմով ուրախ պիտի ըլլամ, պիտի ցնծամ, պիտի ցնծամ, քու անուանդ սաղմոս երգեմ եւ յուսամ, եւ յուսամ, քեզմով ուրախ պիտի ըլլամ, պիտի ցնծամ, պիտի ցնծամ, քու անուանդ սաղմոս երգեմ եւ յուսամ, եւ յուսամ, ով Տէր իմ զօրութիւնս, քեզ պիտի սիրեմ, շատ սիրեմ, պատրաստ պիտի ըլլամ ու քեզի սպասեմ, սպասեմ, սպասեմ։ Սուգս բարի փոխեցիր, քուրձս ինձմէ հանեցիր, ուրախութիւն հագցուցիր, զիս ուղեդ ըրիր։ Սուգս բարի փոխեցիր, քուրձս ինձմէ հանեցիր, ուրախութիւն հագցուցիր, զիս ուղեդ ըրիր։ Սուգս բարի փոխեցիր, քուրձս ինձմէ հանեցիր, ուրախութիւն հագցուցիր, զիս ուղեդ ըրիր։ Սուգս բարի փոխեցիր, քուրձս ինձմէ հանեցիր, ուրախութիւն հագցուցիր, զիս ուղեդ ըրիր։ Գոհութիւն մատուցանեմ քեզի, ով Տէր, սրտով, քու սքանչելիքներդ պատմեմ, ով Տէր, ուրախ, բոլոր թշնամիներս ետ դարձան ու ինկան, ով Տէր։ Դատաստան եւ իրաւունք ըրիր, ով Սուրբ Տէր, յանդիմանեցիրները յաւիտեան, Յիսուս, քեզ փնտռողները չլքեցիր դուն, ով Տէր։ Պիտի ցնծամ քու փրկութիւնովդ, ով Տէր, Տէրը յաւիտեանս յաւիտենից թագաւոր է, քու բոլոր օրհնութիւններդ պատմենք, ով Տէր։ Պիտի ցնծամ քու փրկութիւնովդ, ով Տէր, Տէրը յաւիտեանս յաւիտենից թագաւոր է, քու բոլոր օրհնութիւններդ պատմենք, ով Տէր։ Գոհութիւն մատուցանեմ քեզի, ով Տէր, սրտով, քու սքանչելիքներդ պատմեմ, ով Տէր, ուրախ, բոլոր թշնամիներս ետ դարձան ու ինկան, ով Տէր։ Դատաստան եւ իրաւունք ըրիր, ով Սուրբ Տէր, յանդիմանեցիրները յաւիտեան, Յիսուս, քեզ փնտռողները չլքեցիր դուն, ով Տէր։ Պիտի ցնծամ քու փրկութիւնովդ, ով Տէր, Տէրը յաւիտեանս յաւիտենից թագաւոր է, քու բոլոր օրհնութիւններդ պատմենք, ով Տէր։ Պիտի ցնծամ քու փրկութիւնովդ, ով Տէր, Տէրը յաւիտեանս յաւիտենից թագաւոր է, քու բոլոր օրհնութիւններդ պատմենք, ով Տէր։ Պիտի ցնծամ քու փրկութիւնովդ, ով Տէր, Տէրը յաւիտեանս յաւիտենից թագաւոր է, քու բոլոր օրհնութիւններդ պատմենք, ով Տէր։ Պիտի ցնծամ քու փրկութիւնովդ, ով Տէր, Տէրը յաւիտեանս յաւիտենից թագաւոր է, քու բոլոր օրհնութիւններդ պատմենք, ով Տէր։ Սուրբ ես, սուրբ ես դուն, ով Տէր, ամբողջ աշխարհ լեցուն է փառքով։ Թող ազգեր ելլեն տալու փառք ու պատիւ սուրբ անուան։ Թող երեսդ միշտ ցոլայ, որ աշխարհ գիտնայ կ'ապրիս։ Թող երկինք գոչէ փառքդ, գեղեցիկ է մեր Տէր, տիեզերք երգէ, ալէլուիա, քեզի արքայ։ Թող երկինք գոչէ փառքդ, Սքանչելի եւ մեծ իշխան, երկնքներից է նա։ Սքանչելի է, փառաւոր եւ թագաւոր Աստուած, սքանչելի եւ մեծ իշխան, երկնքներից է նա։ Սքանչելի է, փառաւոր եւ թագաւոր Աստուած, սքանչելի եւ մեծ իշխան, երկնքներից է նա։ Սքանչելի է, փառաւոր եւ թագաւոր Աստուած, սքանչելի եւ մեծ իշխան, երկնքներից է նա։ Սքանչելի է, փառաւոր եւ թագաւոր Աստուած, սքանչելի եւ մեծ իշխան, երկնքներից է նա։ Սքանչելի է, փառաւոր եւ թագաւոր Աստուած, սքանչելի եւ մեծ իշխան, երկնքներից է նա։ Սքանչելի է, փառաւոր եւ թագաւոր Աստուած, սքանչելի եւ մեծ իշխան, երկնքներից է նա։ Սքանչելի է, փառաւոր եւ թագաւոր Աստուած, սքանչելի եւ մեծ իշխան, երկնքներից է նա։ Սքանչելի է, փառաւոր եւ թագաւոր, փառաւոր եւ թագաւոր, փառաւոր եւ թագաւոր Աստուած, սքանչելի եւ մեծ իշխան, երկնքներից է նա։ Սքանչելի է, փառաւոր եւ հռչակէ, Աստուած, սքանչելի եւ մեծ իշխան, երկնքներից է նա։ Սքանչելի է, փառաւոր եւ թագաւոր Աստուած, սքանչելի եւ մեծ իշխան, երկնքներից է նա։ Սքանչելի է, փառաւոր եւ թագաւոր Աստուած, սքանչելի եւ մեծ իշխան, երկնքներից է նա։ Սքանչելի է, փառաւոր եւ թագաւոր, փառաւոր եւ թագաւոր, փառաւոր եւ թագաւոր։ Ամէն։ Մատթէոս Աւետարան, 11-րդ գլուխ, 29-րդ համարի մէջէն պիտի կարդամ բաժին մը, երկրորդ բաժինը, կ'ըսէ. «Ինձմէ սորվեցէք, որ հեզ եմ ու սրտով խոնարհ, եւ ձեր անձերուն հանգստութիւն պիտի գտնէք»։ Տէր Յիսուս կ'ըսէ. «Ինձմէ սորվեցէք»։ Ես կը հաւատամ, որ Տիրոջմէն շատ բաներ կրնանք սորվիլ, երբ զգուշութեամբ նայինք, մանաւանդ երբ զգուշութեամբ նայինք Տիրոջ կեանքին, ապրելաձեւին, սկզբունքներուն եւ ինչպէս վարուած է մարդոց հետ իր յարաբերութեան ընթացքին, ինչպէս վարուած է իր Հօրը հետ աղօթքներուն եւ յարաբերութեան մէջ, ինչ ձեւով ծառայած է մարդոց, ինչ ձեւով ցոյց տուած է խոնարհութիւնը։ Այսպէս շատ, շատ տեղեր, բաներ կան, եւ անոնցմէ մէկն է Մատթէոս Աւետարանին մէջ, 3-րդ գլուխ, 13-էն 17-րդ համարը, որ կ'ուզեմ կարդալ։ Մատթէոս Աւետարան, 3-րդ գլուխ, 13-էն 17 համարները։ Այն ատեն Յիսուս Գալիլիայէն Յորդանան եկաւ Յովհաննէսին, որպէսզի անկէ մկրտուի։ Յովհաննէս կ'արգիլէր զանիկա ու կ'ըսէր. «Ինծի պէտք է որ քեզմէ մկրտուիմ ու դուն ինծի՞ կու գաս»։ Յիսուս պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոր. «Թող տուր հիմա, վասն զի այսպէս կը վայելէ մեզի, որ բոլոր արդարութիւնը կատարենք»։ Ետքը թող տուաւ անոր։ Երբ Յիսուս մկրտուեցաւ, շուտ մը ջուրէն դուրս ելաւ, եւ ահա երկինքը բացուեցաւ, ու տեսաւ Աստուծոյ Հոգին, որ աղաւնիի պէս կ'իջնէր ու կու գար իր վրայ։ Եւ ահա երկինքէն ձայն մը եկաւ ու կ'ըսէր. «Ասիկա է իմ սիրելի որդիս, որուն հաւներ եմ»։ 13-րդ համարի մէջ մենք կը տեսնենք, որ Յիսուս Գալիլիայէն Յորդանան եկաւ Յովհաննէսին, որպէսզի անկէ մկրտուի։ Յիսուս խոստացուած փրկիչն էր։ Աստուծոյ Որդին, մարդացեալ խօսքը, Բանը։ Յիսուս աշխարհ եկած էր, որպէսզի մարդիկը փրկէ, եւ անոր համար ինք մարմին առաւ։ Այսինքն, Փիլիպպեցիներու ղրկուած նամակին համաձայն, 2-րդ գլուխ, եթէ 5-րդ համարէն կարդանք միասին, անիկա մեր ծառայական բնութիւնը իր վրայ առաւ եւ ինքզինք մերկացուց իր աստուածային փառքէն, եւ ամէն տեսակ չարչարանք եւ հալածանք յանձն առաւ, խաչի մահով աշխարհէն վերցուիլը յանձն առաւ, որպէսզի մեզ փրկէ։ Եւ իրականութեան մէջ ինքը այդ գործը ամբողջացուց, եւ գործը ամբողջացնելէ ետքը, կ'ըսէ, անոր տրուեցաւ ամենաբարձր անունը, եւ որպէսզի բոլորը անոր երկրպագեն, անոր խոնարհին եւ խոստովանին Հօրը փառքին համար։ Եկէք միասին կարդանք։ 5-րդ համար. «Ձեզմէ ամէն մէկը նոյն միտքը թող ունենայ, որ Քրիստոս Յիսուսին մէջն է, որ Աստուծոյ կերպարանքը ունենալով, յափշտակութիւն մը չսեպեց Աստուծոյ հաւասար ըլլալը»։ Անիկա ունէր, անիկա Աստուած էր, բայց իր Աստուած ըլլալը հռչակելով, կամ Աստուծոյ հաւասար ըլլալը հռչակելը, անիկա հպարտութեան հետեւանք չէր եւ անիկա իրաւունք յափշտակելու համար չէր, անիկա ինքզինքը կը ներկայացնէր, ինքնութիւնը կը յայտնէր, բայց իր ծառայութիւնը կատարեց խոնարհութեամբ, այն սահմաններուն մէջ, որ իրեն տրուած էր եւ որպէս մարդ պէտք է ապրէր։ Հապա անձը ունայնացուց, ծառայի կերպարանք առնելով, մարդոց նման ըլլալով եւ մարդու կերպարանքովը։ Ինքզինք խոնարհեցուց, մինչեւ իսկ մեռնելու յօժարեցաւ ու այն ալ խաչի մահուամբ։ Ասոր համար Աստուած ալ զանիկա խիստ բարձրացուց ու անոր անուն մը տուաւ, որ ամէն անունէ վեր է, որպէսզի Յիսուսին անունին ծնրադրեն երկնաւորները ու երկրաւորները ու սանդարամետականները, ամէն լեզու դաւանի թէ Յիսուս Քրիստոս Տէր է, Հօր Աստուծոյ փառքին համար։ Շատ յստակ կը պարզէ, թէ Յիսուս խոնարհութիւնը յանձն առաւ եւ խոնարհութեամբ եկաւ, որպէսզի իր առաքելութիւնը կատարուի։ 10-րդ համարի մէջ կը տեսնենք խոնարհութիւն յանձն առնելու կէտերէն մէկը, որ իւրաքանչիւր ծառայողի, իւրաքանչիւր առաքելութիւնը սկսիլ ուզողի եւ կամ այդ առաքելութեան մէջի ընթացքներուն եղող հաւատացեալ մը պէտք է նոյն խոնարհութիւնը յանձն առնէ եւ նոյն քայլերը յանձն առնէ։ Յիսուս մինչեւ 30 տարեկան որեւէ հրաշք չըրաւ։ Եւ իր ծառայութիւնը սկսաւ 30 տարեկանին։ Չենք տեսներ տեղ մը ուղղակի դէմ առ դէմ կեցած է հիւանդի մը դիմաց, կ'աղօթէ, կը բժշկէ, Սուրբ Հոգիին զօրութեամբ կը հանէ դեւեր եւ կամ դեւերը կը խոստովանին իրեն։ Ինչո՞ւ համար այս մէկը։ Որովհետեւ Աստուածաշունչը նախասահմանումներ ունի իր կեանքին, երկրաւոր առաքելութեան մասին, եւ կ'ակնկալուի, որ ինք ատոնց մէջ մնայ եւ ատոնց համաձայն քալէ։ Եւ Տէր Յիսուս ուղղակի մեզի կը սորվեցնէ, թէ ինքը ամէն ինչ ունենալով, երբ իր ծառայութիւնը կ'ընէր, մեզի լաւագոյն օրինակ մը կը փոխանցէր։ Եւ կարեւոր է, որ մենք այդ օրինակին հետեւինք։ Նաեւ այսպէս կը տեսնենք պատկերներուն մէջը կամ աստուածաշնչական համարներուն մէջ, թէ Տէր Յիսուս ծառայելու համար եւ առաջնորդութիւն գտնելու համար պէտք էր, որ Սուրբ Հոգիով քալէր։ Ինչպէս կը տեսնենք Ղուկաս Աւետարանին մէջը, 3-րդ գլուխ, 21-րդ համար։ Ղուկաս Աւետարան, 3-րդ գլուխ, 21-րդ համար, որ բոլոր ժողովուրդը մկրտուեցաւ, երբ Յիսուս ալ մկրտուելով աղօթք կ'ընէր, երկինքը բացուեցաւ եւ Սուրբ Հոգին մարմնաւոր երեւոյթով աղաւնի պէս անոր վրայ իջաւ ու երկինքէն ձայն մը եկաւ, որ կ'ըսէր. «Դուն ես իմ սիրելի որդիս, քեզի հաւնեցայ»։ Կը տեսնենք 4-րդ գլուխ 1-ին համարին մէջ, Սուրբ Հոգին առնելէն ետքը անիկա սկսաւ Սուրբ Հոգիով լեցուած դէպի Յորդանան երթալ։ Կը տեսնենք 14-րդ համարին մէջը, Յիսուս Հոգիին զօրութիւնովը Գալիլիա դարձաւ։ Կը տեսնենք 10-րդ գլուխ Ղուկաս աւետարանին մէջը, նորէն 21-րդ համար, կ'ըսէ. «Նոյն ժամուն Յիսուս հոգիով ուրախացաւ ու ըսաւ. "Շնորհակալ եմ քեզմէ, ո՛վ Հայր, Տէր երկնի եւ երկրի, որ այս բաները ծածուկ պահեցիր իմաստուններէն եւ գիտուններէն ու տղոց յայտնեցիր։ Այո, ո՛վ Հայր, վասն զի քու առջեւդ այսպէս հաճելի եղաւ"։ Յիսուս հոգիով ուրախութիւնը զգաց, այսինքն հոգեւոր այդ յարաբերութեան մէջ էր եւ Սուրբ Հոգիին կողմէ տրուածը ճանչցած եւ հասկցած վիճակի մէջ էր։ Այսպէս Աստուածաշունչը մեզի կը յայտնէ, թէ ամէն բաժինի մէջ Յիսուս իր երկրաւոր առաքելութիւնը Սուրբ Հոգիէն առաջնորդուած կը կատարէր։ Վերադառնանք նորէն Մատթէոս 3-րդ գլուխ։ Այն ատեն Յիսուս Գալիլիայէն Յորդանան եկաւ Յովհաննէսին, որպէսզի անկէ մկրտուի։ Քանի՞ հոգի կրնայ հասկնալ, որ Յիսուս այսքան մեծ ըլլալով հանդերձ, երբ յանձն առաւ ծառայութիւնը, եկաւ իր ստեղծած մարդէն մկրտուելու։ Իր երկրաւոր առաքելութիւնը սկսելու համար իր ստեղծած մարդուն քով եկաւ։ Յիսուս ինք այդ մարդուն ծառայութիւն տուաւ, որուն անունը Յովհաննէսն է։ Ինք այդ մարդուն ծառայութիւն տուաւ։ Հիմա ինք այդ ծառայութեան մէջ մտնելու եւ իր գործը լրումին հասցնելու համար ինքզինք խոնարհեցուց եւ այդ մարդուն կողմէ մկրտուեցաւ։ Տեսէք ինչքան խոնարհութիւն է եւ ինչպէս ինք դասաւորած է, այսինքն Աստուծոյ մէկը խելք չէ տուած ինչ ընէ։ Ինք որոշած է այս մէկը եւ ինքը այս մէկը կատարելով մեզի ցոյց կու տայ խոնարհութիւն մը։ 14-րդ համարի մէջ ծառայութեան ճամբան հարթողը, այսինքն Յովհաննէս Մկրտիչը, որ ըսաւ. «Ես անապատի մէջ կանչող ձայնն եմ, Տիրոջ ճամբան պատրաստեցէք», ինք իր առաքելութեամբ Տիրոջ ճամբան կը պատրաստէր։ Եւ ինքն ալ Աստուածաշունչի մէջ կը տեսնենք, Նոր Կտակարանի մէջ քանիցս ըսած է, թէ ես Մեսիան չեմ, Քրիստոսը չեմ, ես եկած եմ անոր առջեւէն կը քալեմ, անոր կօշիկներուն կապերը քակելու կամ կապելու արժանի չեմ, ես ջուրով կը մկրտեմ, անիկա ձեզի Սուրբ Հոգիով եւ կրակով պիտի մկրտէ։ Այսինքն ամէն փառք Յիսուսի կը տանի, ինք կը յայտնէ, որ ինք ծառայ մըն է, անոր առջեւէն եկած է, անոր ճամբան պատրաստելու։ 14-րդ համարը երբ կարդանք, Յովհաննէս կ'արգիլէր զանիկա ու կ'ըսէր. «Ինծի պէտք է որ քեզմէ մկրտուիմ ու դուն ինծի կու գա՞ս»։ Յովհաննէս երբ տեսաւ Յիսուսին, տեսաւ իր առջեւը այդ Յիսուսին վերաբերող մանրամասնութիւնները, Յիսուսին մեծութիւնը տեսաւ, Յիսուսին փառքը տեսաւ եւ ինքզինք արժանի չտեսաւ, որ ինք ըլլայ Յիսուսը մկրտողը։ Ասիկա ծառայի մը յաջորդ ինքնութիւնն է, որ իրեն տրուած եւ իրեն յանձնուած առաքելութեան մեծութիւնը ճանչնայ։ Հոստեղ Յովհաննէս տեսաւ, որ իր Տէրը, իր Փրկիչը իրեն կու գայ, որուն համար Աստուած մարգարէութիւնով ամէն ձեւերով խօսած էր, իրեն կու գայ իրմէ մկրտուելու։ Ինքը ըսաւ. «Ես չեմ կրնար քեզի մկրտել, դուն պէտք է ինծի մկրտես, ինչպէս ես այդ գործը ընեմ»։ Հոս ինքը նկատի ունեցաւ, որ իրմէ կը պահանջուի ընել գործ մը, որ իրմէ բարձր է։ Պէտք է որ մեզի յանձնուած ծառայութիւնները եւ առաքելութիւնները մեր մարդկային չափանիշներէն վեր ճանչնանք, հասկնանք, որ Աստուած ինչքան մեծ պատիւ տուեր է մեզի իրեն ծառայելու համար։ Ինչքան մեծ պատիւ ունինք, երբ Աստուծոյ համար կը նուագենք, ինչքան մեծ պատիւ ունինք, երբ Աստուծոյ համար կ'երգենք, ինչքան մեծ պատիւ ունինք, երբ իրեն համար որեւէ մէկ ծառայութիւն կ'ընենք մեր կեանքերուն ընթացքին, երկրի վրայ։ Մենք կ'ընենք բաներ եւ կը ստանանք օրհնութիւններ, որ նոյնիսկ հրեշտակները չեն կրնար ընել իրենց բարձր մակարդակին եւ անմեղ իրենց վիճակին մէջը։ Յովհաննու Աւետարան առաջին գլուխէն պիտի կարդամ։ Ըսաւ. «Ես անոր ձայնն եմ», 20-րդ համար, «Ես անոր ձայնն եմ, որ անապատին մէջ կը կանչէ, շտկեցէք Տէրոջը ճամբան, ինչպէս Եսայի մարգարէն ըսաւ»։ Այն ղրկուածները փարիսեցիներէն էին։ Հարցուցին իրեն ըսելով. «Հապա ինչո՞ւ մկրտութիւն կ'ընես, եթէ դուն Քրիստոսը չես ու ոչ Եղիան եւ ոչ մարգարէն»։ Պատասխան տուաւ անոնց Յովհաննէս ու ըսաւ. «Ես ջուրով կը մկրտեմ, բայց ձեր մէջ մէկը կայ, որ դուք չէք ճանչնար։ Անիկա է իմ ետեւէս եկողը, որ ինձմէ առաջ եղաւ, որուն կօշիկին կապը քակելու արժանի չեմ ես»։ Այս բաները Բեթաբարայի մէջ եղան Յորդանանի անդիի կողմը, ուր Յովհաննէս կը կենար ու կը մկրտէր։ 29-րդ համար։ Հետեւեալ օրը Յովհաննէս տեսաւ Յիսուսը, որ իրեն կու գար, եւ ըսաւ. «Ահա Աստուծոյ գառը, որ աշխարհի մեղքը կը վերցնէ։ Ասիկա է, որուն համար կ'ըսէի. «Իմ ետեւէս մարդ մը կու գայ, որ ինծմէ առաջ եղաւ, վասն զի ինծմէ առաջ էր»։ Հոս ինքը յստակ մատովը ցոյց կու տայ այդ անձը, որ իրմէ մեծ էր, աւելի հետզհետէ առջեւ կ'երթայ։ 35-րդ համար։ Հետեւեալ օրը Յովհաննէս դարձեալ կայներ էր երկու աշակերտներու հետ, նայելով Յիսուսին կողմը, որ կը պտըտէր, ըսաւ. «Ահա Աստուծոյ գառը»։ Եւ հոն իրմէ երկու աշակերտներ իրեն լսելով ձգեցին եւ Յիսուսի ետեւէն գացին։ Այս մարդը պատրաստ էր ամէն ձեւով Յիսուսին ծառայելու։ Եւ անոր համար, երբ տեսաւ, որ Յիսուսը եկաւ, իրմէ մկրտուիլ ուզեց, ինք չհամարձակեցաւ մկրտել։ Չհամարձակեցաւ մկրտել, որովհետեւ ինքը ինքզինքին արժանի չտեսաւ այդ գործը ընել։ Բայց Յիսուս ի՞նչ թելադրեց, 15-րդ համար։ Մատթէոս Աւետարան, նորէն, 3-րդ գլուխ, 15-րդ համար։ Յիսուս պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոր. «Թող տուր հիմա, վասն զի այսպէս կը վայելէ մեզի, որ բոլոր արդարութիւնը կատարենք»։ Յիսուս Աստուծոյ արդարութեան ենթարկուիլ թելադրեց իրեն։ Ըսաւ. «Այո, ես գիտեմ դուն ինչ կը մտածես, ես ալ գիտեմ ով եմ, բայց հիմա թոյլ տուր, թող տուր այդ միտքերուն, հրաժարէ այդ միտքերէն, որովհետեւ հիմա պէտք է, որ մենք Աստուծոյ արդարութեան ենթարկուինք։ Ինչ որ Աստուծոյ արդարութիւնը մեզի կը թելադրէ, ատիկա ընենք»։ Մեր ծառայութեան ընթացքին, սիրելիներ, մենք եւս մեր կարգին կ'ակնկալենք, որ Սուրբ Հոգին մեր կեանքին մէջ գայ, որպէսզի մեր կեանքերէն ներս ալ Տիրոջ խոստացած բոլոր խոստումները երեւելի, կենդանի եւ ողջ ըլլան։ Եւ մենք կրնանք ըլլալ առնողի դիրքին, կամ մենք կրնանք ըլլալ փոխանցողի դիրքին։ Այս երկուքին մէջն ալ կը տեսնենք Յիսուսի օրինակով եւ կամ Յովհաննէսի օրինակով, երկուքն ալ Աստուծոյ կամքին մէջն էին։ Յիսուս մեծ էր, խոնարհեցուց, որուն որ պաշտօն տուած էր, նոյնիսկ անոր առջեւ խոնարհեցաւ, որպէսզի Աստուծոյ կամքը, ճշմարտութիւնը կատարուի։ Յովհաննէս իր կարգին Տիրոջմէն ստացած էր մկրտելու իրաւունքը եւ իշխանութիւնը։ Երբ տեսաւ իր առջեւը, որ իրմէ բարձրը եկաւ, իրմէ մեծը եկաւ, անբաղդատելիօրէն իրմէ մեծը եկաւ, անմիջապէս յայտարարեց, հռչակեց, պարզեց, որ անիկա աւելի մեծ է, անիկա աւելի բարձր մակարդակի է։ Անմիջապէս երկուքն ալ իրենց կարգին կը տեսնենք խոնարհութիւն ցոյց տուին, որ եթէ ես եւ դուն առնողի դիրքի ենք կամ տալու դիրքի ենք, պէտք է նոյն խոնարհութիւնը մեր կեանքին մէջ ցոյց տանք։ Այս հոգեվիճակը պէտք է մեր մէջը ունենանք։ Յիսուս փորձեց իրեն յստակացնել, թէ այս պարագային, ծառայութեան պարագային, մեծութիւնը առաջնահերթութիւն չէ, հապա Հօրը կամքը առաջնահերթութիւն է։ Քանի՞ հոգի հասկցաւ։ Ծառայութեան ընթացքին մեծութիւնը առաջնահերթութիւն չէ, Աստուծոյ կամքը ինչ ձեւով կը կատարուի, ան է առաջնահերթութիւնը։ Առիթով մը, երբ Յիսուս կը խօսէր եւ փրկագործութեան մասին այսպէս խոր սկզբունքներով, մարդիկ սկսան գայթակղիլ եւ շատերը սկսան հակառակիլ։ Այդ միջոցին էր, որ Յիսուսը սկսաւ աւելի խոր բացատրութիւններ տալ եւ իրենց յայտնել, որ իրենք Աստուծոյ ճամբէն դուրս են։ Հոն մարդիկ հարցուցին. «Ի՞նչ ընենք, որ Աստուծոյ ճամբուն մէջ ըլլանք»։ Յիսուս ըսաւ. «Հաւատացէք անոր, որ Հայրը ղրկեց»։ Որպէսզի մենք կարենանք Հօր կամքը կատարել, պէտք է ընդունինք ղրկուածը, Յիսուսը, եւ անոր կեանքին նմանութիւնը առնենք եւ անոր կեանքին նմանութիւնով մենք ապրինք։ Յիսուս թելադրեց նուիրուիլ Հօր կամքին։ Անոր համար ըսաւ 15-րդ համարի մէջ. «Թող տուր հիմա։ Փորձէ դուն քու անձդ Տիրոջ կամքին նուիրել։ Եւ նայէ, որ քու կեանքիդ մէջ Տիրոջ կամքը ինչ ձեւով կը կատարուի, քու առօրեայ մտածմունքդ, քու ծառայութեան մէջ յարաբերութիւնդ, քեզմէ բարձրին ծառայակիցին կամ քեզմէ աւելի պարզ գործեր ընող ծառայակիցին հետ քու յարաբերութիւնդ ինչպէս է։ Այս երկու բաժիններուն մէջը յարգանքը, պատուելը, կապակցութիւնը, յարաբերութիւնը, Աստուծոյ սէրը Աստուծոյ կամքին համաձայն է, թէ քու փափաքածիդ համաձայն է, քու սիրածիդ համաձայն է։ Քանի՞ հոգի ինծի հասկցաւ, որ ինչ ձեւով պէտք է մօտենանք հարցերուն։ Յիսուս ըսաւ. «Թող տուր հիմա։ Գիտեմ, ինծի կը նայիս եւ կը տեսնես խոստացուած փրկիչը, ինծի կը նայիս եւ կը տեսնես ամէն ինչ, որ Աստուած քեզի խոստացաւ իմ մասիս, եւ ատով կը ճանչնաս, թէ ես ով եմ, կամ ըմբռնեցիր ով եմ, եւ ատոր առջեւ դուն շատ պզտիկ կը տեսնես, բայց թող տուր այդ մէկը։ Ես հարց չունիմ, Հայրը երկինքի մէջ հարց չունի, որ դուն ինծի մկրտես։ Թող տուր այդ հարցը, որովհետեւ հոս մեծութեան եւ պզտիկութեան մէջ չէ հարցը, հոս Աստուծոյ կամքը, Հօր կամքը կատարելու կարեւորութիւնը կայ։ Եւ ես կ'ուզեմ, կ'ըսէ, դուն ամէն ինչ ձգես, Հօր կամքին կատարուիլը նայիս»։ Շատ անգամ, երբ մարդոց հետ այսպէս հարց կ'ըլլայ, բարեկամներու միջեւ, ընտանիքէ ներս, կամ այլեւայլ բաժիններու մէջ, ծառայողներու միջեւ, երբ այսպէս գաս եւ իրենց նիւթերու մէջ մտնես, ուզես իրարմէ բաժնել կամ նստիս եւ իրենց հետ խօսիս, ընդհանրապէս կը տեսնես, բոլորն ալ, թէեւ իրական քար բռնած չեն ըլլար, բայց իրենց հետ պատահածները, իրենց զգացումները, իրենց փափաքածները եւ իրենց չփափաքածները, ամէն ինչը մէկական քարի պէս է իրենց միտքին մէջ, իրենց սրտին վրայ, եւ զրոյցի ժամանակ կը տեսնես մէկը միւսին վրայ այս քարը կը նետէ, ձեռնառումբի պէս։ Եւ ընդհանրապէս մարդիկ կեդրոնացած են իրենց հասկցածները, իրենց ուզածները, իրենց չուզածները առնելու։ Եւ հոս կարեւոր կէտը այն է, որ այս կռիւը, որ դուք կ'ընէք, երկու ծառայողներ, երկու հոգեւորներ, երկու հաւատացեալներ, Աստուծոյ Հօր կամքը ո՞ւր է այս կռիւին մէջ։ Արդեօք Աստուած ձեզի հետ ներկա՞յ է այս կռիւին մէջ, ոչ թէ այս կռիւին, այս կռիւը ընելու համար դուք ձեզի Աստուծոյ ներկայութենէն հանած էք, պարիսպի միւս կողմը կռիւ կ'ընէք, հիմա վերջը ետ աղօթքի պիտի մտնենք։ Հօր կամքը ո՞ւր է։ Եթէ այս անձը, որուն հետ կը ծառայես, այս անձը, որուն հետ կը ծառայես, կը հասկնաս, կ'ընդունիս, որ ինքը քեզի հետ Աստուծոյ կը ծառայէ մէկ մարմինի մէջ, քու իրեն հետ յարաբերութիւնդ պիտի ըլլայ, թող տուր հիմա, որպէսզի Աստուծոյ արդարութիւնը լման կատարուի, ոչ մասնակի կատարուի։ Քանի՞ հոգի հասկցաւ։ Եկէք համարը միասին կարդանք, ինչ կ'ըսէ։ Յիսուս պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոր, որուն, Յովհաննէսին, որ կ'ամչնար, չէր համարձակեր մկրտել իր Աստուծոյն, խոստացուած փրկիչին, Աստուծոյ կողմէ տրուած խոստումներու անձին, որովհետեւ Յիսուսի մասին ըսած էր, կ'ըսէ Յիսուս անոր. «Թող տուր հիմա, վասն զի այսպէս կը վայելէ մեզի, որ բոլոր արդարութիւնը կատարենք»։ Ասիկա կը վայելէ մեզի, կ'ըսէ։ Այսինքն, եթէ դուն իմ մեծութիւնս նկատի առնես, ես իմ մեծութիւնս նկատի առնեմ եւ քու պզտիկութեանդ հաշիւը ընեմ, անիկա մեզի վայել պիտի չըլլայ։ Եւ անվայել բան մը ըլլալով Աստուծոյ արդարութիւնը կատարած պիտի չըլլանք։ Քանի՞ հոգի կը հասկնայ այս դրուագին մէջ Յիսուս մեծութիւնը եւ պզտիկութիւնը ոչնչացուց եւ ծառայութեան մէջ հաւասարութիւն ստեղծեց։ Այն մարդ իր քովինին ըսէ. «Հաւասարութիւն կայ»։ Յիսուս գիտէ իր մեծ ըլլալը, Յովհաննէս գիտէ իր պզտիկ ըլլալը, բայց երբ Յիսուս բերաւ Աստուծոյ կամքը եւ արդարութիւնը մէջտեղ դրաւ, Յիսուս իր մեծութիւնը հանեց, նոյն ատեն Մկրտիչին պզտիկութիւնը հանեց եւ ըսաւ. «Ծառայութեան մէջ Հօր կամքը ինչ կ'ըսէ, ատիկա կ'ըլլայ»։ Թերեւս շատ անգամ քեզի խիստ է։ Այն մարդ քովինին ըսէ. «Խիստ է»։ Երբ դուն ըլլաս այն հանգրուանին մէջ, ուր Աստուծոյ կամքը կը մտնէ, մէկու մը խօսքով, հովիւին խօսքով, ծառայակիցի մը խօսքով, որեւէ տեղէ մը բան մը ներս կը մտնէ եւ կը յայտնուի, որ ասիկա Աստուծոյ կամքն է, բայց դուն ալ քու կամքդ ունիս։ Քանի՞ հոգի գիտէ, որ ինքն ալ իր կամքը ունի։ Այն մարդ քովինին ըսէ. «Ես ալ իմ կամքս ունիմ»։ Եւ որ այսպէս Աստուծոյ կամքը, Հօր կամքը ներս մտնէ եւ գայ քեզի ըսէ. «Այս բանը պիտի չընես», դուն քիչ մը լեղի կը զգաս ասիկա։ Գիտես Աստուծմէ եկեր է, գիտես ճիշդ է, բայց ես եմ, եա։ Կ'ըլլա՞յ մը։ Նկատի առ, որ Յիսուս իր մեծութիւնը կոտրեց։ Եւ երբ ծառայութեան մէջ էր Յիսուս, Ըսաւ. «Յովհաննէս, իմ մեծութեանս մի նայիր։ Ես ալ քու պզտիկութեանդ չեմ նայիր։ Հիմա ծառայութեան մէջ մեզի տրուածը պիտի ընենք, որովհետեւ միայն ատով է, որ մենք Աստուծոյ արդարութիւնը յայտնելու վայել գործը պիտի ընենք»։ Մենք կանչուած ենք Աստուծոյ գործը ընելու, արդարութիւնը վայել կերպով ընելու։ Սուրբ Հոգին մեզի կը մղէ այդ մէկին։ Եթէ կարդանք Յովհաննու Աւետարան 16-րդ գլուխ 8-րդ համար, կը տեսնենք երեք կարեւոր կէտեր։ Սուրբ Հոգին երբ գայ, աշխարհի մեղքը կը յայտնէ։ Անկէ վերջ Յիսուսի արդարութիւնը կը յայտնէ։ Երբ կ'ըսեմ Յիսուսի արդարութիւնը կը յայտնէ, կը փորձեմ ուշադրութեանդ յանձնել այն իրականութիւնը, որ տեղի ունեցաւ երկնքի մէջ, երբ Յիսուս մեռնելէ ետք, իր արիւնը բոլոր մարդոց փրկութեան, մեղքերուն քաւութեան համար թափելէ ետք, առաւ եւ Հօրը քով ելաւ։ Եւ ըսաւ. «Ահա իմ թափած անմեղ արիւնս, հիմա բոլոր մարդոց փրկութիւնը կը գնեմ»։ Եւ իր արիւնը այն ժողովին մէջ պարզուեցաւ, որ արդար արիւնն է, աւելի քան Աբէլի արիւնը։ Եւ անիկա մարդոց իրաւունքը եւ փրկութիւնը պահանջեց։ Յիսուսի արդարութիւնը, որ Սուրբ Հոգին ինծի եւ քեզի կը յայտնէ, ասանկ երկու հոգի վաճառականութեան մէջ արդար որոշումի մասին չի խօսիր։ Ամբողջ մարդկութեան վրայ եկող դատապարտութեան վճիռը վերցնող, Աստուծոյ սրբութեամբ մարդոց վրայ դատապարտութեան վճիռ եկած էր, ատիկա վերցնելու համար գործ մըն է, որ Յիսուս խաչին վրայ կատարեց։ Քանի՞ հոգի ես ըսէ, երբ Սուրբ Հոգին քեզի կը յայտնէ Յիսուսի արդարութիւնը, կը յայտնէ այն արդարութիւնը կամ այդ գործողութիւնը, որ տեղի ունեցաւ խաչելութենէն ետք երկինքի մէջ, Հօր ներկայութեան մէջ։ Եւ դուն, երբ ծառայութեան մէջ Յիսուսի կամքին համաձայն, Յիսուսի ձեւին համաձայն ծառայութիւնը, հաւասարութիւն կը ճանչնաս, կը կոտրես, կ'ոչնչացնես ամէն մեծութիւնները, կ'ոչնչացնես ամէն ստորադասութիւնները եւ կը բերես հաւասարութիւն քրիստոնէական, եւ ծառայութեան տարբերութիւնները մեծութեան եւ պզտիկութեան համար չես տեսներ, ծառայութեան տարբերութիւնները գործը յառաջ տանելու համար կը տեսնես։ Ես ինքնաշարժէն գիտեմ խօսիլ, անոր համար օրինակս հոնտեղէն կու տամ, երբ որ ինքնաշարժին վիթեսը առնենք եւ քակենք, կը տեսնենք մէջը մեծ ֆրաշներ կան, պզտիկ ֆրաշներ կան, այսինքն ակռաներով այսպէս բաներ, որպէսզի աղջիկներն ալ լաւ հասկնան։ Եթէ որ բոլորը հանես պզտիկ դնես, միայն պրեմիերով կը քալես, միայն մէկ վիթեսով կը քալես, անկէ աւելի արագ չ'երթար օթոն, կարեւոր չէ ինչքան արագ է, չ'երթար աւելի։ Անոր համար եկեղեցիի մէջ կան մարդիկ, որոնք բարձր պաշտօններ ունին, ուրիշներ աւելի պարզ երեւոյթով պարզ պաշտօններ ունին, բայց իրականութեան մէջ մէկը միւսին կ'ամբողջացնէ։ Եթէ ինքնաշարժի մէջ բոլոր ֆրաշները մեծ դնես, բաւական արագ պէտք է օթոն հրես, վերջը պիտի քալէ, անկէ առաջ չես կրնար քալեցնել։ Այսինքն ամէն ինչ հաւասար հաշիւով եղած է, որ սկսիս եւ շարունակես եւ պէտքը ձեռք բերես։ Ուրեմն բարձրութիւնը, աստիճանը, դիրքը ինքը չորոշեր տարբերութիւն, կը փորձէ գործը սահուն յառաջ տանիլ։ Եւ Յիսուս փորձեց այս մէկը պարզել Յովհաննէսին։ Յովհաննէս այս մէկը չէր ճանչցած։ Եւ այդ գործը Յիսուս կատարելով ինծի եւ քեզի ամենագեղեցիկ նամակը տուաւ, թէ մենք պէտք է ամէն օտար խորհուրդ, միտք եւ զգացում թող տանք, ձգենք մեզմէ հեռու երթայ, որպէսզի բոլոր արդարութիւնը կատարենք, որովհետեւ մեզի վայել է միայն երբ արդարութիւնը իր ամբողջութեամբը, լեցունութեամբը կատարուի։ Մեզի պատիւ է միայն երբ ամբողջութեամբը կատարուի։ Ոչ ոք կ'ընդունի ապակի անունը, հայելի անունը, երբ կտրտուած է, որովհետեւ չի կրնար գործածել ատիկա պէտք եղած ձեւով։ Քրիստոսի արդարութիւնն ալ այդպէս է, ապակի մը, որ չէ կտրուած, չէ ճեղքկրտուած, երբ մէջը նայիս, դուն քեզի վեց-եօթ հատ չես տեսներ։ Դուն քեզի լման ինչպէս որ ես կը տեսնես։ Յովհաննէս ըմբռնեց, որ իր ծառայութիւնը իրմէ բարձր է։ Կարեւոր է դուն ալ ճանչնաս քեզի տրուած ծառայութիւնը եւ նայիս այդ ծառայութեան նոյն ձեւով, նոյն կերպով։ Քեզի տրուած ծառայութիւնը արժեւորես, քեզի տրուած իշխանութիւնը ճանչնաս, բայց բնաւ դուն քեզի բարձր բաժինին մէջը նոր դիմագիծ չտաս, ինչպէս Յիսուս բարձր էր, բայց ծառայութեան սիրոյն համար հաւասար եղաւ Յովհաննէսին, դուն ալ գիտնաս հաւասարութիւնդ բոլոր մնացածին հետ։ Թող որ քու դիրքդ ծառայութեան մէջ քեզի հպարտութեան չտանի, գլուխ կտրելու չտանի, մարդկային ձեւով իշխանութիւնը գործածելու չտանի։ Ոչ ալ հակառակը, եթէ դուն յատուկ ծառայութեան մը մէջ ես, որ ընդհանրապէս բեմին վրայ չես երեւիր, միշտ բեմին ետեւի սենեակին մէջն ես, որ ամէն գործը կ'ընես բեմին վրայ, ձայնը կը շտկես, լոյսերը կը շտկես, նկարները կը շտկուին, դեկորը կը շտկես, ամէն ինչ կ'ընես, բայց մէկը քեզի չի գիտեր։ Ատիկա բնաւ ըսել չէ, որ դուն աւելի նուաստ ես միւսերէն, կամ դուն քեզի այդպէս մերժուած պիտի զգաս, թերարժէք պիտի ընես, որ դուն բան մը չես, բան մը ըրած չունիս, որովհետեւ մարդոց կողմէ յատուկ գնահատանք մը չի գար քեզի։ Կարեւոր է ճանչնաս, որ եթէ բնաւ Քրիստոսի արդարութիւնը եւ Քրիստոսի գործը կը կատարուի, ըսել է թէ դուն ամենալաւ վայել բանն է որ կ'ընես, որովհետեւ Աստուծոյ կամքը մարդոց բարձրութիւն եւ ցածրութիւն տալը չէ, արդարութիւնը կատարել է վայել ձեւով։ Եւ որ դուն քու կարգիդ այս օրինակին պէս ըլլաս, ինչպէս Տէր Յիսուսը եւ Յովհաննէսն էին, կամ Յովհաննէսը եւ Տէր Յիսուսն էին, կարեւոր է դուն ալ ուրիշին ծառայութեան ալ նայիս որպէս այդպէս։ Այսինքն, երբ նայիս երկրորդ անձի մը ծառայութեան, արժեւորէ անոր ծառայութիւնը, բարձրացուր անոր ծառայութիւնը։ Եթէ դիմացինդ տեսնես, որ ինքը լաւ է, քեզմէ լաւ դիրք ունի եւ քեզի հետ շատ ընկերային է, շատ մտերիմ է եւ ամէն ձեւով քեզի հետ կ'առնէ կու տայ, մի շահագործեր, մի օգտագործեր անոր բարեկամութիւնը։ Գիտցիր քու սահմանդ, արժեւորէ անոր գործը։ Յովհաննէս կ'ըսէր. «Ես անոր կօշիկին կապերը կապելու արժանի չեմ, կօշիկին կապը կապելու արժանի չէ, մկրտեց ալ»։ Ինքզինքին չէր տեսներ ինչ կ'ընէ, բայց Յիսուս իրեն տուաւ։ Արդեօք ի՞նչն է, որ իրեն այդ գործին արժանացուց եւ ուրիշ մէկը չարժանացաւ, որովհետեւ խոնարհ էր։ Որովհետեւ իր կեանքը Աստուծոյ ծառայելու համար պատրաստած էր։ Կարեւոր է, որ դուն եւս ուրիշին ծառայութիւնը տեսնես բարձր եւ քու անձդ պատրաստես Աստուծոյ գործը ընելու համար։ Շատերու համար Աստուծոյ գործը ընելու կամ դիրքի հասնիլը այսպէս պատերազմ է, վազք է, ջանք է մարդկային։ Դուն պէտք չունիս շատ ջանք ընելու, դուն պէտք ունիս Աստուծոյ առջեւ արժանանալու։ Աստուծոյ հետ սիրտիդ մէջ յարաբերութիւնով արժանացիր, Աստուած ինչ գլուխ կայ կը կտրէ քեզի հասցնելու համար։ Հետեւաբար շատ կարեւոր է, որ մենք Պօղոս առաքեալի ըսածին պէս նայինք, ինչպէս Պօղոս առաքեալ Փիլիպպեցիներու ղրկուած նամակին մէջ, 2-րդ գլուխ, 4-րդ համարին մէջը կ'ըսէ։ Եկէք միասին երթանք 2-րդ գլուխ, 4-րդ համար։ «Միայն ձեր անձերուն շահը մի փնտռէք, հապա ամէն մէկը իր ընկերինն ալ։ Ձեզմէ ամէն մէկը թող նոյն միտքը ունենայ, որ Քրիստոս Յիսուսին մէջ է»։ Թող ամէն մարդ Յիսուս Քրիստոսի միտքը ունենայ եւ թող որ իր ընկերը սիրէ, ինչպէս որ իր անձը կը սիրէ։ Թող իր ընկերին նայի, ինչ որ շահով պէտք է նայուի։ 3-րդ համար կ'ըսէ. «Բան մը գրգռութիւնով կամ սնապարծութիւնով մի ընէք, հապա խոնարհութիւնով մէկզմէկ ձեր անձէն լաւ սեպեցէք»։ Ես շատ պատերազմ տեսած եմ, անկեղծ ըլլալու համար, ծառայողներու մէջ, մարդոց մէջ, հովիւներու մէջ, որ կը փորձեն պատերազմիլ, ցոյց տալու համար, որ իրենք միւսէն լաւ են։ Շատ անգամ կ'ըսեն, որ իրենք միւսէն լաւ են։ Ուրիշ ատեններ ոտք կը կախեն քովինին, որպէսզի ցոյց տան, որ ատոնք կ'իյնան, մենք չենք իյնար, լաւ ենք։ Բայց Աստուածաշունչը կ'ըսէ. «Ամէն ջանք եւ աշխատանք ըրէք, որպէսզի դուք ձեր անձը դիմացինին հետ հաւասար ցոյց տաք»։ Հետեւաբար, օրհնութիւնը, որ Աստուծոյ ծառայողներուն կ'ըլլայ, երկու կողմէն է, մէկ կողմէն չէ։ Յիսուս խոնարհեցաւ, ամէն ինչ որ բարձրութիւն ունէր, ինք խոնարհեցաւ։ Յովհաննէս ալ միշտ խոնարհութեամբ վարուեցաւ, ինչպէս ըսինք, Յովհաննու 1-ին գլուխ 26-27 համարներուն մէջ եւ մնացած բաժիններուն մէջ։ Երանի այսպէս ուշադրութեամբ նայինք այդ բաժինին նորէն 26-27 համարներուն, 1-ին գլուխ 26-27-ը։ Իր գործին ամբողջացումը Յիսուսով ըլլալիքին մէջ տեսաւ։ Ինք գիտէր, որ իր գործը, իրեն գործ մը յանձնուած է, եւ ինք այդ գործը կ'ընէր, բայց միշտ մտքին մէջ ունէր, որ իրեն յանձնուած գործը կ'ամբողջանայ Յիսուսով։ Դուն կարեւոր է հասկնաս, որ քեզի յանձնուած գործը կ'ամբողջանայ քու քովդ եղողով, քու ետեւդ նստող միւս անձով, միւս անձով, իրարու հետ գործակցաբար, հաւասարութեամբ գործը կ'ամբողջանայ։ Եթէ բնաւ դուն քու անձդ քովինէդ աւելի լաւ տեսնես, ըսել է թէ դուն եկեղեցիին մէջը, հաւատքի կեանքին մէջը դժուարութիւն եւ հակառակութիւն ստեղծող ես։ Յովհաննէս ծառայած ատենը տեսաւ, որ իր գործը Յիսուսով լրումին կը հասնի։ Հիմա պիտի ըսես, ես ալ գիտեմ։ Յովհաննէս իր գիտցածը գործի վերածեց։ Եւ այդ երեք հանգրուանները, որուն մէջ նկատի ունեցանք, իրմով սկսածը Քրիստոսով ամբողջանալուն ակնարկեց։ 29-էն մինչեւ 34-րդ համարները եթէ նայիս։ Ըսաւ. «Անիկա Աստուծոյ գառն է, աշխարհի մեղքը կը վերցնէ։ Այս մարդն էր, որուն համար կ'ըսէի, որ ինծմէ առաջ եկաւ, ինծմէ առաջ էր»։ Կ'ուզեմ լաւ նկատի առնես, ինծմէ առաջ եկաւ, ինծմէ առաջ էր։ Իրականութեան, եթէ նայինք ծնունդներուն, ինք աւելի առաջ էր։ Բայց հակառակ անոր, ինք կ'ըսէ, ինծմէ առաջ էր։ Այսինքն, բաւական հեռու տեղ մը գնաց այս մարդը եւ բաւական կարեւոր բանի մասին կը խօսիր։ Ես չէի ճանչնար այս մարդուն, ես իմ մարդկային կարողութիւններովս պիտի չկարենայի գիտնալ, կ'ուզեմ դուն ալ գիտնաս, որ քու մարդկային կարողութիւններովդ պիտի չկրնաս գիտնալ արժէքը եկեղեցիի մէջ բոլորին հաւասար ըլլալուն։ Պիտի չկրնաս գիտնալ քովինիդ արժէքը։ Շատ անգամ մենք երբ կորսնցնենք արժէքները, գիտնանք։ Բայց կայ միջոց Սուրբ Հոգիով սկիզբէն գիտնալու։ Ես ալ չէի ճանչնար, ես եկայ ջուրով մկրտելու, որպէսզի անիկա Իսրայէլին յայտնուի։ Իմ գործովս, կ'ըսէ, անիկա Իսրայէլին պիտի յայտնուի։ Ինծի գործ մը յանձնուած է եւ պէտք է ես ատոր մէջ ինչ ըլլամ, աշխատասէր ըլլամ, հսկեմ այդ գործին, որովհետեւ այդ գործով է, որ Քրիստոսը մարդոց պիտի յայտնուի։ Եթէ ես իմս փնտռեմ, հպարտութիւնս փնտռեմ, մերժուածութեանս մէջ թաղուիմ, երկու կողմէ ալ չեմ կրնար գործը կատարումին հասցնել։ Յովհաննէս վկայութիւն տուաւ ըսելով, թէ կը տեսնէի հոգին, որ աղաւնիի պէս երկինքէն կ'իջնէր ու անոր վրայ կը հանգչէր, եւ ես զանիկա չէի ճանչնար, բայց ան, որ զիս ղրկեց ջուրով մկրտելու, ինք ըսաւ ինծի, որու վրայ տեսնես, որ հոգին կ'իջնէ ու կը հանգչի անոր վրայ, անիկա է, որ Սուրբ Հոգիով կը մկրտէ։ Ես ալ տեսայ ու վկայեցի, թէ ասիկա է Աստուծոյ Որդին։ 35-րդ համար կ'ըսէ. «Հետեւեալ օրը Յովհաննէս դարձեալ կայներ էր երկու աշակերտներու հետ, նայելով Յիսուսին կողմը, որ կը պտըտէր, ըսաւ. "Ահա Աստուծոյ գառը"։ Այս լսելով, կ'ըսէ, աշակերտներէն երկու հատ իրմէ փախան»։ Քանի՞ հոգի գիտէ, որ աշխարհի վրայ լուրջ պատերազմ կայ, նոյնիսկ եկեղեցիներու մէջ, որ իրենցմէ մէկը չփախի։ Ինքը լաւ չէ, որ եկեղեցիներէն մարդիկ փախին։ Բայց եկեղեցիին մէջ մարդիկ պահելու ձեւը կարեւոր է ճշդել։ Մարդիկ միշտ այդ հարցին մէջն են, միշտ այս պատերազմին մէջն են։ Ես կը ճանչնամ հովիւներ, կը ճանչնամ մարդիկ, ինչ ձեռնարկներու, ինչ ծրագիրներու արգելք կ'ըլլան, որովհետեւ կը վախնան, որ յանկարծ աւելորդ քայլ մը առնեն նէ, իրենցմէ մի քանի հոգի կը փախչի, ուրիշ տեղ աւելի լաւ բան մը կը տեսնէ։ Ասիկա մարդկային է, հոգեւոր չէ, եւ կարեւոր է, որ հաւատացեալները դուրս գան ասկէ։ Մենք ներկայացնենք Յիսուսը ամէն գնով, եւ մէկը մեզմէ չի փախչիր։ Մէկը մեզմէ հեռու պիտի չերթայ, որովհետեւ դուն Յիսուսը ներկայացուցեր ես, եւ որ Յիսուսը իր եղածովը ներկայացնես, ինչպէս որ է, մարդը ո՞ւր պիտի երթայ, աւելի լաւ պիտի գտնէ։ Ո՞ւր պիտի երթայ։ Միայն եթէ Յիսուսը մերժէ, այն ատեն է որ կ'երթայ։ Ատ ալ քեզի հարց չէ, ալէլուիա է արդէն։ Ես պիտի խնդրեմ, որ մենք այսպէս լաւ նայինք այսօր եւ տեսնենք ինչպէս այս գործողութենէն ետք, երբ Յիսուս մկրտուեցաւ, Սուրբ Հոգին հանգչեցաւ, երկինքի ձայնը վկայութիւն տուաւ, թէ այս է անձը։ Սուրբ Հոգին մեր կեանքերուն մէջ վկայութիւն կը բերէ։ Կ'ըսէ, խօսքին համաձայն Տէրը վկայութիւններ եւ նշաններ կ'ընէր եւ Սուրբ Հոգիին զօրութիւնով շատ բաներ կը կատարուէին։ Պետրոս առաքեալ կ'ըսէ. «Մենք կը վկայենք, Սուրբ Հոգին ալ մեր կողքին կը վկայէ»։ Եթէ Սուրբ Հոգին մեր կեանքին մէջն է, վկայութիւն մը կայ դուրս գալու համար։ Բայց Սուրբ Հոգին կ'ակնկալէ, որ մենք ծառայութիւնը Հօր կամքը կատարելու համար ընդունինք, առնենք, ըմբռնենք եւ մեր մէջ, մեր կեանքերու մէջ գտնուող օտար միտքերն ու խորհուրդները, ծառայութեան հակառակ եղող միտքերն ու խորհուրդները ոչնչացնենք, վերցնենք։ Եւ այդ ընելով մենք եւս մեր հանգստութիւնը գտնենք, ինչպէս Յիսուս կ'ըսէ Մատթէոս 11:28-ի մէջ. «Ինծի եկէք յոգնած եւ բեռնաւորուածներ, ինծմէ սորվեցէք, իմ լուծս թեթեւ է։ Իմ լուծս ձեր վրայ առէք եւ դուք ձեր անձերուն խաղաղութիւնն ու հանգիստը պիտի գտնէք»։ Յիսուս մեր հոգեկան հանգիստին ակնարկ կ'ընէ։